Wiycie, moje wyroztōmiłe kamraty i kamratki. Niy godołbych możno tego, ale jeżech już do ôstatka isty, iże dzieje sie prowdōm cosik ôszkliwego. Grozi nōm srogi spisek. I niy godōm sam ô jakimsi ci tam Macierewiczu ze jego fotygōm. Ku tymu je, godōm wōm, festelno smowa. I stanie ci sie sam tukej u nos, jak we naszyj dōmowinie, we naszym kraju. Bo dejcie ino pozōr. Spomiarkowaliście, skapliście sie, iże kożdy dziyń słody we waszyj siyni sōm corozki barzij przikre i spadzite, kożdydniowe sprawōnki coroz barzij ciynżke, a ôdległości do pokōnaniŏ corozki dugsze, prowda? Wiycie, wczoraj blank ô szaroku wylożech jak zawdy ze chałpy porzymły i festelniech sie zadziwoł, jak ci tyż to ta moja ulica sie rozciōngła. Musiołech ze trzi razy sztopnōńć na sztrece, boch na isto luftu niy poradziōł chycić. A ku tymu ta stopierōńsko ziymsko grawitacyjŏ. Ôna tyż ci bez ôstatnie 30 pora lŏt festelnie sie zmiyniła. Czujã to ôsobliwie na łōnczos wstŏwaniŏ ze prykola, ja, ja. A jeszcze ku tymu ludzie ôstatnio tyż jakosik majōm mynij zocy i reszpektu, ôsobliwie modzioki, wtore bez cołki czas szeptłajōm, szmyrajōm, a kej ich prosisz, coby godali głośnij, to ino szyroko ôzwiyrajōm gymby. Co tyż ône sie, radzinku, medykujōm? Iże jŏ poradzã czytać ze wargōw, abo co? Tyż mi sie zdo, tak sie medykujã, co ôni sōm mocka ôdy mie młodsze, ale ze drugij zajty wszyjske ludzie we mojim wieku na isto wyglōndajōm uzdanie barzij zwiekowane i to niy, co mie sie tak ino zdo, ale na isto tak je. Niy tak downo tymu nazŏd trefiōłech ci znajōmõ, wtoro na zicher ô moc barzij niźli jŏ zdziadziała, bo ci mie blank, ale to blank niy poznała. A jŏ przeca sōm dalszy moga sie we zdrzadle ôzpoznać. No zdrzadła tak prowdōm tyż niy sōm już genau take same jak downij. A jak ci sie to ludzie uwijajōm na tych autobanach? Cowiek ganz einfach festelnie ryzykuje, kej już sie wpiere na ta autobana, bo ôroz wszyjske zacia, chopie, nagle brynzujōm, titajōm i cosik tam gestykulirujōm. Przeca jŏ to genau widzã wszyjsko we autokowym zdrzadełku. Musza chyba mieć ganz einfach pierōnym stargane brymzy we swojich autokach, abo co? Abo take na tyn przikłŏd producynty prziłodziyniŏ. Ôni terozki tyż sōm blank niypoważne i fest błozyńske. Po jakimu ôni zwykowe ôzmiary 36 abo 38 ôznaczajōm terozki jako 48 lebo 50? Ône do sto pierōnōw myślōm, iże żŏdyn snos sie blank niy chapnie, co? Podanie niypoważne sōm teraźniyjsze producynty autokōw. Ôni tyż pewniky myślōm, iże jŏ uwierza w to, co ujrza na cyjlerze, na tym modernym liczniku. He, he, dobra, jŏ ci tam nigdy niy robiōł problymōw ze cyferkōw, ale kogo ôni chcōm tak naprŏwdã ôkminić? Kogo? Wiycie, niy tak downo chciołech ô tym wszyjskim kogoś powiadōmić i tuch wymiarkowoł, co Telekōmunikacyjŏ Polskŏ tyż jyna sie tego spisku, bierze w nim udzioł. Wydali ci ône ksiōnżka telefonicznŏ ze takimi ci maluśkimi literkōma, iże żŏdyn niy znojdzie driny numeru telefōnu, za wtorym zuchto. I same teroz mogecie spomiarkować, iże jedne, co moga terozki zrobić wele tego, to posłać wszyjskim te ôstrzeżynie. Ludzie, sōmy ludzie festelnie zagrożōne. Eźli we nojbliższym czasie niy stanie sie na isto cosik ważnego, to kożdy z nos na zicher ulegnie tyj gajmie i srogimu upokorzyniu. Ludzie, prosza wos, posywejcie te moje ôstrzeżynie, możebnie do wielu znajōmych, kamratōw i przocieli, co bychmy mogli zahaltować tyn moc srogi światowy spisek. Abo, aha, pisza to jeszcze, co byście wiedzieli, srogszymi literkōma, skuli tego, iże ze pisaniym we tym mojim kōmputrze tyż mi sie cosik popśniōło. Literki tyż sōm na isto myńsze niźli kejsik.